J'ai eu des propositions qui étaient super à Beşiktaş, mais ça ne veut pas dire que j'aurais été plus heureux ou autre. Moi, j'ai vécu une saison ici qui était exceptionnelle. On a été champion, on a gagné la coupe. Donc voilà, ma seule envie, c'était de rester à Beşiktaş. Mais voilà, j'ai des valeurs, je ne me serais pas vu trahir les fans et le club. Je n'aurais pas pu me regarder dans un miroir. Après, chacun est comme il est, mais moi, c'est mes valeurs et c'est ce que j'ai envie de représenter. Şöyle bir şey var. Hayatta her zaman tamamen para ekseninde bakmamak lazım meselelere. Yani parayı sürekli öncelik aldığınızda bu sizi günün birinde hayal kırıklığına uğratabilir. Şunu kabul etmek lazım ki Beşiktaş'ın teklifine kıyasla daha iyi teklifler aldım. Beşiktaş'ın teklifinin üstüne çıkan teklifler aldım. Ama benim defalarca söylediğim bir şey vardı. Ben burada gerçekten çok mutluyum, çok huzurluyum. Geçen sezon çok iyi bir sezon geçirdik. 2 tane kupa kazandık ve ben burada kalma niyetimi, burada kalma isteğimi her defasında tekrarladım. Bunun için de elimden geldiği kadar çaba gösterdim, gayret gösterdim. Neyse ki işler rayına oturdu ve burada devam etme şansını elde ettim. Et du coup, pour, on va dire, éteindre la rumeur ou pour rassurer les fans de Beşiktaş, on a eu l'idée de mettre une phrase par rapport à ça et j'ai trouvé enfant de Beşiktaş. Je trouvais que ça me correspondait par rapport à la situation et par rapport au fait que j'aime ce club. Donc j'ai sorti cette phrase et après ça a fait le buzz. Menajerlerim, benim sosyal medya hesaplarımı yöneten arkadaşlarım, sosyal medyada işte benim Galatasaray'a gidebileceğim, Beşiktaş'la devam etmeyeceğim gibi haberlerin çıktığını, bu tip dedikoduların olduğunu bana söylediler. Hem orada Beşiktaşlı taraftarların içini rahatlatabilmek, hem o dedikoduları yalanlayabilmek açısından da böyle bir cümle, bir kalıp düşünüyorduk. Orada da ben Beşiktaş'ın çocuğuyum kalıbı çok böyle benim aklıma yattı, içime sindi. Zaten ben onu paylaştıktan sonra da olay epey yayıldı ve patladı. Pour nous, tout ce qu'ils nous font ressentir, même si l'année où il y a eu, je les ai pas connus dans le stade, mais même en dehors, quand je sortais, l'amour qu'on me donnait, même que ce soit sur les réseaux ou dans ma vie de tous les jours, je me sentais obligé de leur rendre. Et puis j'étais heureux ici, que ce soit au club ou dans la vie de tous les jours. J'aime beaucoup Istanbul et la Turquie. Donc je pense que ça s'est fait naturellement. Bu aslında kendiliğinden ortaya çıkan bir ilişki. Çünkü her şeyden önce şunu söylemem lazım. Ben bugüne kadar hiçbir yerde, hiçbir futbol kulübünde taraftarların, kulüpte çalışan insanların bu kadar yüksek bir aidiyet duygusuyla kulübe bağlı olduklarını görmedim. Yani burada ilk geldiğim günden itibaren bana bunu çok yoğun bir şekilde hissettirdiler. Geçen sezon belki taraftarlar yoktu tribünlerde ama sosyal medyada ya da dışarıya çıktığımda sokakta bunu bana her zaman hissettirdiler. Ve kulüp ortamında da ben aynı şeyi hissettim. Bu aidiyet duygusunu, bu yakınlığı. Ve ilişki böyle kendiliğinden doğal bir şekilde gelişmiş oldu. Ben böyle iyi kötü bir taraftar gelir diyordum ama bu kadar büyük bir topluluğu, bu kadar büyük bir kitleyi doğrusunu söylemek gerekirse hiç beklemiyordum. Gerçekten benim için unutulmazdı. Hayatım boyunca da unutmayacağım çünkü hiç o tipte bir şey, o boyutta bir şey beklemiyordum. Ya söylediğim gibi orada kulübe duydukları sevgiyi, orada kulübe duydukları aşkı zaten bir kere daha göstermiş oldular. Mon préféré, c'est le blanc. Ouais. Ouais, avec la rayure. Mais non, ils sont tous, honnêtement, ils sont tous jolis. Et puis le gris, moi, j'en avais pas eu de Beşiktaş, donc c'est cool, ça change. Et même le gros logo de la Turquie, avant, c'était pas comme ça, non? Non, on a le logo parce qu'on a été champion. Ouais. Ouais. Non, franchement, ils sont jolis. Mais mon préféré, c'est le blanc. Benim favorim beyaz diyor, açık ara. Ama griyi mesela çok beğendim. Ben böyle Beşiktaş'ın gri rengi kullandığını daha önce pek bilmiyordum, görmemiştim. Bir de şu ortada Türk bayrağının olması çok güzel bir hava kattı. Et je peux que le croire et j'ai hâte de le voir, mais je suis sûr que ça peut rajouter qu'un plus et nous motiver. Et puis quand on aura des moments un peu moins bien, parce que ça arrive toujours dans une saison, bah justement, ils seront là pour nous pousser à rien lâcher et à gagner. Donc ça sera que du positif. Ben zaten senin de söylediğin gibi çok yüksek heyecanla, çok yüksek duygularla oynayan bir oyuncuyum. Ama şu var tabii ki de buradaki birçok kişi taraftarlarımızın inanılmaz olduğunu söylüyor. Ben de gerçekten sabırsızlanıyorum onların önünde oynamak için. Taraftarların en önemli rolü de şu, sezon içinde ister istemez
zorlandığın, sıkıntılı durumlara düştüğün maçlar, pozisyonlar olabiliyor. Orada taraftar bir itici güç olarak devreye girdiğinde çok büyük bir katkısı oluyor. Ben o anlamda da bu sezon çok farklı olacağını düşünüyorum. Fois la Ligue des Champions avec Beşiktaş, donc c'est qu'un plus. Après voilà, on sait que ça va être compliqué, mais voilà, on va être soudés, on va faire le meilleur résultat possible et on verra bien, mais ça va être exceptionnel. Ben kariyerimdeki birçok ilki burada yaşadım. İlk golümü burada attım, ilk kupalarımı burada kazandım. En iyi sezonumu, kariyer sezonumu burada oynadım. Şimdi yine bir ilki yaşayacağım ve kariyerimde ilk defa Şampiyonlar Ligi arenasında mücadele edeceğim Beşiktaş'la. Tabii ki de Şampiyonlar Ligi'nin seviyesi farklı. Mutlaka zor olacaktır. Ama Beşiktaş'la oraya çıkacak olmak zaten başlı başına çok heyecan verici bir şey. Biz de orada kulübü en iyi anlamda temsil etmek adına elimizden geleni yapacağız. Et je faisais que demander, c'est bon le but, c'est bon les scores, c'est bon. Même il faisait que m'engueuler. Donc je pense que c'est cela. İki unutamadığım maç var. 10 kişiyle oynadığımız benim attığım golle kazandığımız maç. O benim için unutulmazdı. Bir de son Göztepe maçının artık son anlarında ben hocaya dönüp sürekli kulübeye averaj hesabı tamam mı, iş bizde mi, şampiyon oluyor muyuz diye soruyordum. Çünkü işte Fenerbahçe, Galatasaray oradaki averaj hesapları epey karışıktı. Hatta artık böyle hocayı da biraz bunaltarak, çünkü üst üste sürekli soruyordum. O iki anı unutamıyorum. Donc voilà, puis on avait une bonne équipe, donc tout ça rassemblé, bah, ça a donné ça. Şöyle bir şey vardı. Herkesin birbirine karşı bir sevgisi vardı, bir saygısı vardı. Takım içindeki o arkadaşlık ilişkileri çok yerli yerine oturdu. Bazen oyunla ilgili maçlardan sonra anlaşmazlıklar, fikir ayrılıkları olsa bile bunları bir krize, bir probleme dönüştürmeden kendi içimizde doğru bir iletişimle çok güzel çözdük. Orada hep fikirler ürettik. Herkes birbirinin fikrine saygı duydu. Oradan da güzel bir arkadaşlık, güzel bir dayanışma ortaya çıktı. Bence oydu o hikayeyi yaratan. Hocanın bence en çok öne çıkan özelliği, yani tek kelimeyle anlatılacak olursa teknik. Çünkü hocanın oyun felsefesinde, hocanın çalışma tarzında teknik bence her şeyden daha önemli. Maçlarda, antrenmanlarda hocanın birinci kriteri, önceliği her zaman işin o teknik tarafı. Mesela antrenmanda bir çalışma yaptığımızda bir şeyin teknik anlamda bir şeyin düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorsa hemen oyunu durdurup orada bize gerekli açıklamayı yapıyor. Bence hocayı anlatan kelime teknik o anlamda. Peki son soru, önümüzdeki sezon, yani bu sezon için neler söyler, beklentileri neler Rozier? Qu'est-ce que tu veux dire pour la nouvelle saison qui va commencer dans quelques jours? Inch'Allah, Beşiktaş champion. Peki.